Pada masa jayanya, kehadiran drama gong di Bali senantiasa dirindukan para penonton setia. Daya pesona drama gong demikian kuat sehingga penonton rela melek semalam suntuk untuk mengapresiasinya. Belakangan magnet drama gong tidak sekuat pada era keemasannya. Kendati demikian, drama gong masih tetap eksis hingga kini. Kejayaan drama gong di Bali tak lepas dari peran Anak Agung Gede Raka Payadnya asal Puri Agung Abianbase Gianyar yang telah berpulang Kamis 22 September 2022 lalu. Jenazah penerima Anugerah Dharma Kusuma tahun 2004 dari Pemprov Bali itu telah dikinsan di geni Jumat 23 September 2022. Almarhum dikenal sebagai pendiri seni pertunjukan drama gong di Bali dan sukses memimpin Sekaa Drama Gong Wijaya Kusuma Abianbase Gianyar. Drama gong Abianbase ini terkenal di seluruh Bali sehingga menginspirasi munculnya sekaa-sekaa drama gong di sejumlah daerah. Berpulangnya tokoh karismatik kelahiran 14 Agustus 1944 itu meninggalkan duka mendalam bagi para seniman, khususnya drama gong. Dr. Wayan Sugita, pemeran Patih Agung dalam kesenian drama gong, mengaku kehilangan atas berpulangnya Anak Agung Raka Payadnya. Bagi Sugita yang dosen UHN I Gusti Sugriwa ini, Anak Agung Gede Raka Payadnya merupakan tokoh drama gong yang mumpuni dan menjadi teladan bagi pemain-pemain drama gong di Bali. Anak Agung Raka Payadnya tokoh puri yang betul-betul menjadi panutan bagi pemain drama gong junior, terutama masalah sor singgih bahasa Bali yang ketat. Selain pencetus drama gong, Anak Agung Raka Payadnya sekaligus pemain drama gong yang sukses memerankan tokoh Raja Muda yang pada zamannya dielu-elukan oleh para penonton. Bali Post melaporkan.